a chwrdd ar rhai o'r enillwyr a'r stiwardiad a Rob. Mae mor bwysig yn dwi bod pobl fel y stiwardiad, y tîm sydd yn gweithio mor galed ar lawr gwlad. Yn cael parch. Yn cael cydnabyddiaeth. Odi mae e. A dyma ni, mae wedi cerdded lawr i'r cylch. Barni yr adranca wedi cwrdd ar beirniad Nicola Jones. A wy'n deall. Ar diwedd y dydd, mae'r dosbarth hyn wedi bod yn sefyll am dipyn bach o amser, ond werthu wrth gweld hi ar beirniad yn cerdded at 6-2-9 Nelson Fuller a Matsfield Legacy, y gorau o'r ebol gorau tair blwydd y flwyddyn hyn. Werth aros am wedyn ni. A'r ddiges I hun a hanes a diddordeb mawr mewn cyffelau. Mae, os, a mae merchu wrth gwrs yn gyrru cyffylau ac erbyd fyd. Mae'n enwog iawn am ni. Ia. So, ar enillydd yw Matsfield Legacy. Ac yn weddus iawn o'r march Coston Royal Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Ie, mae'n flin da fi tynnu sylw nôl at y ceffil, ond dyna beth ni ma I edrych ar. Yn union. Y ser. Thomas Fuller yn trafod. Wedyn ni at I dad neu frawd, Nelson Fuller. Yn neud gwaith arbennig. Yn cadw'r ceffil hyn ar ôl aros dyma bach I gwrdd ar fenyw special a cael yr riban coch. Werthu wedyn ni. Ond dyna fe, y gorau, yr ebol gorau tair blwydd, Matsfield Legacy. Also at the Welsh show and wish you the very best in your tour of the show. And we do hope that you come back and visit us. Cyfle gwych nawr I bawb yma yn y brif eisteddle I gael cipolwg ar yr enillydd a'r Matsfield Legacy. A ni'n gweld nawr, mae Thomas Fuller sydd yn arwen, mae fe'n dino'r ceffil bach yn lan. Mae wedi bod yn sefyll am dyma bach. A wedyn ti'n gwybod am y llun holl bwysig, sydd beth sy'n mynd mlaen ar un o bryd, mae rhaid dino fel ant yma bach fe fydd cam yn dod sy'n bobl yn mynd I gofio ar diwedd dydd ac yn sicr fel eithaf mlaen i'r bencampwriaeth y cyffylau ifanc yn hwyrach yn y diwrnod. A'r triciau maen nhw'n defnyddio I ddal sylw yr ebol. Ie, porfa yn y llaw, mae hwnna'n peth syml I wneud wrth gwrs, ond mae rhaid I gadw llygad o'n le, mae'r coesau yna, mae rhaid bod yn sefyll yn sgwar. Fi o hyd yn gweud, werth Hwnnw fi ar y seld? Ie, ni'n mynd I weid, fi o hyd yn gweud, mae werth cael llun da, achos ar diwedd dydd, ar diwedd wrthnos hyn, sef ti wedi mynd gedre, wneud dylch I eistedd lawr ar y soffa, dim ond llun by gyda ti, dim arian da ti, dim lot da ti. Bydd hwnnw wedi mynd. Ond fe fydd llun da da ti. Ac Thomas Fuller yn dangos, Nelson Fuller yn berchen. Ie. Perthynas wi ddim yn siŵr, tad wy'n credu, ond gas ta fi os ydw I yn gweud y beth. Siw'n sicr o'n ffeithiau. Ie, well I ni. Yn drydydd, Nicole Wyman, Brampton Ray Royal. Ac yn bedwerydd, Stephen Woodlands, Welena King Charles. Ond dyma ni, y pencampwr ar hyn o bryd. Ac yn swyddogol mae Matsfield Legacy yw ebol tair rôd gorau yr adranec heddi. Pawb yn aros I weld Matsfield Legacy yn dangos I ddoniau o flaen y brif eisteddle. Thomas Fuller yn disgwyl yn barod. Ydy. Mae'r brasys lan, mae popeth yn iawn. Offa ni cyn bwyr, gobeithio. A maen nhw'n gweithio'n galed I gadw yr ebolion yma yn llonydd. Tipyn o sŵn ar y maes. Ti'n gwybod, wrth fynd am gam, ti'n moyn cadw'r cam na fyd. Gofyn bod y ceffil ddim wedi cael ofan. A Nicola Jones o Frongoi. Wedi plesio wedyn ni. Cael hwyl arni. Wel, newyddion da yn wir ddath I Thomas Fuller yn dangos fan hyn Matsfield Legacy, yr ebol tair blwydd o'd yn ennill yr hosglwm a'r garden goch. Llon gyferchiadau mowr iawn iddyn nhw yma yn yr adran
ec y Merlod Cymreig Teip Cob.